Ass-agi d ass ajdid i d-yexleq Sidi Ṛebbi, ad yili d ass n lferḥ, d ass n lehna i yal yiwen d-ittwalin tadwilt-agi mu nsemma Laṣel n tidet. Laṣel n tidet d ayen d-ittawin akka ameslay ɣef amek i d-tebda ddunit, laṣel n ddunit di tazwara. Yid-neɣ ass-agi daɣen tikkelt nniḍen gma Ɛli, mreḥba yes-k. Dda Yidir aussi, mreḥba yes-k a Dda Yidir, ɛeslama-nnek. Ṣaḥit. Mreḥba yes-wen akk wid yettwalin. Akken d-nwala di tedwilt iɛeddan, nehḍer-d ɣef Habil akked Kahin, amek i d-yessaweḍ umdan yenɣa wayeḍ. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur iḥbis ara kan din. Ikemmel, ddunit tennerna ɣer zdat. Kra n iseggasen neɣ kra n lechur, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d aqcic neɣ mmi-s i Adem akked Ḥewwa, umi semman Ciṭ neɣ Cet. Kul yiwen amek i s-iqqar, s trumit qqaren-as Set, d winna i yeṭṭfen, am akken ad d-nini, amkan n gma-s n Habil, iɛawed-it-id. Yeɛni, wagi d Sidi Ṛebbi i d-iqeɛden, justement, iqeɛd-d meḥsub ayen akken i yesṛuḥ gma-s Kahin. Ihi, mebla leɛḍil, ad s-nefk awal i Dda Yidir, ad d-yawi ameslay kan akka, xaṭer nebda aussi, nebɣa ad nessiweḍ ar Sidna Nuḥ, akken i qqaren, ar Nuḥ, xaṭer d winna daɣen i d aqeddac, i d argaz n Sidi Ṛebbi i d-ibanen uqbel yimdanen-agi, fayda d-nawi akka ameslay tikkelt-nni iɛeddan. Dda Yidir, ma tzemreḍ ad d-tawiḍ kan akka kra imeslayen ɣef Siṭ, ɣef Ciṭ. Nebdu, yeɛni, ɣef wayen yeɛnan Nuḥ, mital, Nuḥ d yiwen urgaz i yextar Sidi Ṛebbi di lweqt-is, di zzman-is. Yewwi-d alag, mačči si Kahin, axaṭer bac kan ad ṣfun ixemmimen-nneɣ. Mačči seg uẓar n Kahin-nni i yenɣan, neɣ. Justement, deg wasmi teḍra, tusemma, tmegreḍt i yewwi Kahin asmi yenɣa gma-s, dɣa netta inɛel-it Sidi Ṛebbi, tusemma ihḍer-d fell-as, yeɛni, lɛaqiba, imi yewwi, yessenɣel idammen n gma-s, dɣa aṭas i d-yefrurin seg-s. Ur yemmut ara. Netta iruḥ iɛac anda nniḍen, yerwel ɣer zdat Sidi Ṛebbi. Widak i d-yefrurin deg-s, aṭas i d-yeǧǧa taguri-s, arraw-is akk i d-yeffɣen deg-s. Nwala aṭas, zemreɣ ad d-iniɣ iqettalen, widak yettawin timegraḍ, akka am akken refden lɛada-nni n baba-tsen, jedd-nsen, Kahin. Dɣa, akken i truḥ, ma tebɣa ad nezmer ad nini talsa txeṣṣer, uɣalen tejhel lqaɛa, teččur d imcumen. Zemreɣ ad d-iniɣ, ulac win yettnadin ɣef Sidi Ṛebbi, am wakken nehder ɣef Nuḥ, di zzman-is, ini-ak anagar netta i yeqqimen d aḥeqqi, i yellan d win yettaggaden Sidi Ṛebbi, d win yettnadin akken ara yessefreḥ Sidi Ṛebbi i t-ixelqen. Di lweqt-nni n Nuḥ, ulac akk imdanen akk ceɣlen d zzhu n ddunit, ceɣlen d yiman-nsen, wa ixeddeɛ, wa yekkat wa, ur ẓrin ara akk belli am akken ulac lmut ar ɣur-sen, neɣ ulac Ṛebbi. Ɣef wakka, deg teswiɛt-agi i d-yejbed mital amdan-agi, Nuḥ, asmi yesɛa 500 iseggasen di leɛmer-is. D ayen yessewhamen amek acḥal i ttɛicen zik yemdanen. 500, asmi yesɛa 500 iseggasen deg leɛmer-is, i d-iban Nuḥ-agi, i wakken asmi i s-d-yefka lamer Sidi Ṛebbi, ad yebnu lbabur. D ayen yessewhamen akk. Di lweqt-nni, meḥsub ɣad yella lǧehl akka, imdanen jehlen. Neɣ ddunit akk. Imdanen akk, ulac, mačči kra kan. Anagar Nuḥ i yellan zdat Ṛebbi d aḥeqqi. Deg zzman-nni, deg zzman-agi, i fi nhedder taḥkayt, amezruy n Nuḥ. Mačči kra kan, imdanen akk uɣalen jehlen. Ceɣlen d yiman-nsen, xeddmen, bennun, zeggjen, berrun, ur cɣilen ara akk d tin n Ṛebbi, akk ad nadin ad issinen anwa i ixelqen ayenni, neɣ anwa i sen-d-yettaken tazmert, tudert, ceɣlen kan d yiman-nsen. Iwala-d Sidi Ṛebbi Nuḥ-agi, yella anagar netta i yellan d aḥeqqi, yettnadin, yettaggaden Ṛebbi akkagi. Mačči d ayen isehlen, imi ad d-iwali Sidi Ṛebbi ayen yexleq, ayen i sen-d-yefkan lxir, amek i ten-iḥuder yimdanen, nutni ttezzin-as, zemreɣ ad d-iniɣ s weɛrur akken i qqaren, teddun anda nniḍen. D ayen nettwali ass-a di ddunit. Amdan, nekk cfiɣ-d akka asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, qqaren-ak, win at lɛada ak-d-yini asmi ad nuɣal d imɣaren, ad nelhu d tin Ṛebbi. Am akken di temẓi, fares, zhu, akken i s-iqqar akken agellid Sliman. Ifares di tudert-is, yezha, yečča, yeswa akkagi. Mi netta, tin, yeɛni, Ṛebbi di lebɣi-ines yefka-d amdan i wakken ara yeddu deg ubrid-is, i wakken ad t-yeɛbed si temẓi-ines. Wakken, ataya, Ṛebbi d acu i yettbuddu i bunadem? Yettbuddu-yas lxir d rrbeḥ, Yebɣa ad iɛic di talwit, yebɣa ad iɛic akken i yebɣa netta, mačči akken i nebɣa nekni. Nekni nezmer ad neɣleḍ. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ, xtareɣ takeṛṛust, nekk tban-iyi-d akka sufella tecbeḥ, la peinture-is tecɛel akkagi. Uɣeɣ-tt-id akka, axaṭer ur ẓriɣ ara, yeɛni, ul n wayen amek yella. Uɣaleɣ ndemmeɣ deg-s. Tusemma amdan mi yezmer ad iɣleḍ di kra, nezmer ad neɣleḍ, iɣelleḍ, Ṛebbi ur iɣelleḍ ara. Ɣef wakka i ilaq ad nettezzi dima ɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ara ɣ-d-yextir netta ayen yelhan. Ama ilemẓiyen i yebɣan ad zewǧen neɣ akka tilemẓiyin, ula d axtir-nsen zemren ad ɣelṭen. A wi yufan ad zzin ɣur Sidi Ṛebbi, netta i izemren ad d-yefk ayen ilaqen i umdan. Di kra yellan. Ama d takeṛṛust, neɣ ama di zzwaǧ, neɣ ama d lebni n uxxam, neɣ ama d aɛiwed n tmurt, neɣ ad nnadi lebɣi n Sidi Ṛebbi di kra yellan, am akken i nwala argaz-agi, Sidna Nuḥ, acḥal yettnadi lebɣi n Sidi Ṛebbi-ines. Neqqim kan akka ɣer teqsiṭ-agi n Nuḥ, Ɛli, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Tzemreḍ akka ad d-tawiḍ akkaki amek i tella teswiɛt, amek Sidi Ṛebbi i yessaweḍ ihḍer-as-d i Sidna Nuḥ, axaṭer uqbel iqqar-d Dda Yidir, iqqar-ak 500 sna di leɛmer-is asmi yebda leqdic, mi uqbel 500 sna Sidi Ṛebbi labud yessken-as-d akka lḥaǧa, yesneɛt-as-d yella d win iɛeǧben i Sidi Ṛebbi, iɛac gar yemdanen akka ijehlen, gar tmetti anda yewweḍ leǧhel-nsen, yewweḍ s imeẓẓaɣen n Sidi Ṛebbi, yuli ar s igenwan. Sidi Ṛebbi iqsed-d ad isenger ddunit s waman. D acu n lamer i s-d-ifka i Nuḥ? Lamer i s-d-ifka i Nuḥ akken, yani, tagi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, di talsa, di tmetti-nni akk n ddunit, ssnen-tt akk, nettwali tura, même lɛahd-nni, l'alliance, mazal ar ass-a nettwali-tt deg igenni, ma d-yekkat akkagi ugeffur, nettwali akkagi, amek s-qqaren kra, Tislit n wanẓar. Tislit n wanẓar, nekkni lǧiha-nneɣ neqqar-as aggus n lɣula. Nekkni neqqar-as tamɣara n wuccen. Tamɣara n wuccen. L'arc-en-ciel. L'arc-en-ciel, l'arc-en-ciel-agi kat, c'est l'alliance-nni nekkni, mazal nettwali, ma tt-nettwali akka, nettwali, tu vois, d asmekti, hein. Alors tura ma d-teqqareḍ akka keččini, ḥku-aneɣ-d akkagi, amek l'histoire-agi, neɣ, Axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yas-d, meḥsub yenna-yas, iwehha-yas-d di lxali, deg uneẓruf, akkagi, yenna-yas, bnu lɛerc. Lɛerc, meḥsub, mačči lɛerc, yenna-yas ad tebnuḍ lbabur. Lɛerc, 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 lɛerc. Zemreɣ ad d-iniɣ, yani, makken yemmut, ad uɣaleɣ cwiya ar deffir ma yella ulac uɣilif. Makken yemmut Habil, yefka-yasen daɣen i Adem akked Ḥewwa, naqal tenniḍ di tazwara, yefka-yasen-d Sat, s tefransist qqaren-as Sat, neɣ Ccit. Ccit. Mbeɛd, terna teɛmer ddunit s warraw n Adem, teɛmer ddunit merra yakk. Mbeɛd, aṭas deg-sen ffɣen, yeɛni iberdan. Abrid, yenna-k nnig neɣ ddaw ubrid, mačči d abrid. Abrid d win iteddun. Donc, widak akka i d-ilulen taggara n Sat akked Kahin, d widak, yeɛni, yuɣen tanummi d iberdan ixeṣren. Alors, am akken teɛmer cwiya n ddunit, newweḍ-d, yeɛni, aṭas n leɛwam i iɛeddan, newweḍ-d ar teswiɛt anda nufa-d argaz, akkagi, nufa-d yiwen, amek i d-yuɣal d argaz yufrar-d akkagi, axaṭer d yiwen d argaz ileḥḥun deg ubrid, ur yeffiɣ ara abrid. Deg ugdud-agi merra i d-yufraren, i d-yeffɣen si, amek s-qqaren, Adem akked Ḥewwa, nufa-d yiwen ay ileḥḥu deg ubrid, wiḍ akk ffɣen iberdan. Mbeɛd, Ṛebbi, akka i d-yenna dɣa deg Tira Iqedsen, tersa-d nndama-nni, tersa-d yiwet n nndama d tameqqrant ɣef wul n Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Nedmeɣ i nekk i d-ixelqen amdan yeffɣen iberdan." Amdan yeffɣen iberdan. Serwa-yas tilufa akken yebɣu, netta di leḥmala-ines iṣebber-as, mi amdan ur yettuɣal ara ar deffir. Même Ṛebbi, yeɛni, akken s-qqaren ɣur-neɣ, yessufra. Ṛebbi yessufra deg umdan i d-yexleq. Yefka-yas-d abrid, yefka-yas-d ayen yeḥwaǧ, ulac lexṣaṣ. Akka, amdan ilaq ad yeffeɣ abrid. Ffɣen iberdan. Alors, yenna-yas tura, Parce que mi ɛeddan i lḥedd i d-yefka Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yezmer ad k-yeǧǧ, ad k-yefk, yeɛni, ad k-yefk taswiɛt, ad k-yefk. Lameɛna yella yiwet tlisa anda ur k-yettaǧǧa ara ad tɛeddiḍ. Dayen, tewweḍ la limite. Dayen, Ṛebbi ur iqebbel ara cceṛ. Tikli yeffɣen abrid, tesɛa tilas ar Sidi Ṛebbi. Ad d-yaweḍ wass anda akkenni dayen. Xlaṣ, dayen, c'est fini. Hein? Alors, yewweḍ-d wergaz-agi, yufa-d yiwen Nuḥ, yenna-yas, voilà, yenna-yas, dayen, nedmeɣ ɣef umdan i d-xelqeɣ yeffɣen abrid, tura ad tt-snegreɣ. Ad snegreɣ ddunit, lameɛna keččini yellan d abrid, muqel kan, Ṛebbi yezmer ad k-d-yini, ahat ula d Nuḥ-agi kan, ad d-yaweḍ wass anda ula netta ad tt-yexreb, xaṭi. Ṛebbi yettwali ula d yiwen deg umdan, deg ugdud yellan d aḥeqqi. Lukan ad yili yiwen n wergaz seg imelyan imdanen, imelyunen n yimdanen, i Ṛebbi ad isellek. Iger tamuɣli-s ɣer ɣur-s. Tamuɣli ɣer-s. Muqel kan Ṛebbi, yeɛni, ma k-d-iḍ yettwali yiwen, Ṛebbi ur yettwali ara akken lɛamma, iwumi akken yettwali-tt, wala yettwali-ten ula individuellement, yettwali yiwen yiwen. Ma yettru yiwen iwala-t, ma yelluẓ yiwen iwala-t, ma yeffud yiwen iwala-t. Ma yejhel yiwen iwala-t. Donc voilà, atan yersa-d Ṛebbi tura, amek i d-nenna, yexdem une déclaration, yexdem lqarar, akken i s-qqaren s taɛrabt. Daɣen, iqsed-d, yeṭṭef-ak yiwen lqesd. Yenna-k dayen tura ddunit ad tekfu. S wass i tt-yekfa, axi nenna-d kan, yakan di tedwilin nniḍen, win yumsen, ilaq ad as-tekkseḍ lewsex-nni kan s waman. S waman. Ṛebbi, il a utilisé, yeɛni yessexdem aman pour la purification. Iwakken ad yessizdeg ddunit. Yenna-yas i Nuḥ, ad d-fkeɣ aman, ad d-fkeɣ aman, yeɛni ageffur, nekkni d asenfel aman. Ṭufan, d ageffur kan weḥd-s, ad yili isaffen, lebḥur, ad ilin d nnger. Ɣummen akk ddunit, am akken tuɣal tazwara, ccɣel d aɛawed i s-d-iɛawed i ddunit. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi, yefka-yas-d lameṛ, yenna-yas, keččini a Nuḥ, ad tebnuḍ lbabur, yefka-yas-d amek s-qqaren les instructions, yeɛni en détail, acu ad yexdem, et cetera. Alors, Nuḥ yebda ibennu lbabur-agi, axaṭer Ṛebbi ad issenger ddunit s waman. Tura, ma yella Nuḥ ileḥḥu deg ubrid n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yenna-yas-d ad tt-snegreɣ, d awal i s-d-yenna, yak, nuɣal armi d awal-nni. Awal teẓriḍ acḥal yesɛa lmizan, yesɛa acḥal lqima yesɛa. D awal i s-d-yenna, acu iḍuɛ awal-is, yekma. Acḥal n snin i yeqqim wawal-agi meḥsub, seg wasmi i s-d-yenna alammi d asmi yessenger Sidi Ṛebbi ddunit? Yeqqim acḥal n lesnin, 120, 120 n sna. Tesma wagi d ṣṣber, lweqt iṣebber Sidi Ṛebbi, nekkni ahat nezmer ad neṣber i yiwen. Mačči ssaɛa snat, mi Sidi Ṛebbi iṣebber-aneɣ d iseggasen. Mačči kan d ṣṣber, deg ṣṣber-nni tella tiflest, tu vois, la foi, liman. Liman i yessiwḍen Nuḥ, ad k-yini ayen i d-yenna Ṛebbi ur yettuɣal ara deg wawal-is. Akken i d-yenna Ṛebbi d amekdi, yenna-d awal ur yettuɣal ara deg-s. Acḥal i t-id-neqqar, Ṛebbi mačči d amdan i wakken ad yeskiddeb, neɣ d mmi-s n wemdan i wakken ad ak-d-iḍleb ssmaḥ. Ma yenna-d awal ad d-iḍru. Yenna-d awal, yenna-k, dayen nniɣ-tt-id, d ayen ara d-yeḍrun. Tura ma yesɛa umdan-nni kat Nuḥ tiflest, yeṭṭef ar Sidi Ṛebbi, yenna-ak-d Ṛebbi yenna-d ihi ad teḍru-d. Asmi yebna lbabur-nni kat isellek-it. Meḥsub bɣiɣ ad d-iniɣ lbabur-agi yella d tasdarit i Nuḥ. D tasdarit. Wakken ad d-asen waman ad snegren ddunit, mi ula zdaxel lbabur-nni ad yettwasellek. Leslak yesɛa lmeɛna aṭas, yerna lbabur-agi akked waman-agi sɛan une symbolique annect-ilat. Yeɛni d aweḥḥi ameqqran deg-s. Tzemreḍ ad d-tiniḍ d nnubuwa, mi s-qqaren c'est une prophétie. Deg-s ayɣer yettweḥḥi daɣen ar Lmasiḥ. Yenna-ak aman, ma yella nekkni newsex s waman-nni kat, Ṛebbi yekkes lewsex-nni kat, yekkes-it si ddunit. Tfehmeḍ? Aman-nni kat, ṭṭufan-nni akken i s-qqaren, d aman-nni i yekksen ddnub di ddunit. Ṛebbi yessexdem aman-nni wakken ad ssarden ddunit. Anwa i izemren ad ilin nnig waman? Wid akk ur ẓẓayen ara s ddnub, yak, ufraren-d. Ṛebbi amek, mi yexdem, ayen isem-is lbabur-nni kat, ufraren-d nnig waman. Yessili-ten-id Ṛebbi, yak. Donc, aman-nni kat yessarden, wigad-nni ṣfan, Nuḥ yeṣfa. Ur keččem ara deg waman, ur yezmir ara ad t-ččen waman, axaṭer yeṣfa, voilà, yefsus, xfif, atan nnig waman. Ṛebbi yefka-yas-t, ad tkecmeḍ di lbaraka-nnes, neɣ ad tkecmeḍ ddaw, di leɛnaya-s n lbabur, neɣ am akken zemreɣ ad k-d-iniɣ, le symbolique, leɛnaya n Sidi Ṛebbi, d widak zeddigen, d widak yextar, widak iḍuɛen awal-is, i wakken ma d-kecmen di leɛnaya-s, ufraren-d nnig waman, aman ur ten-nɣin ara. Ṣfan. Tfehmeḍ? Alors, zemreɣ ad daɣen ad k-d-fkeɣ yiwen lemtel nniḍen, ma tecfam di Lezzayer, acḥal ayagi, 3 snin neɣ ma 4 snin? Akken kter cwiya. Ṛebbi yefka-d aman anda, en 2001, ass wis, 2001, Ṛebbi yefka-d aman anda yesruḥ, mačči d yiwen, mačči d sin. Ur d-qqareɣ ara nnger-agi d ayen yelhan, lameɛna ilaq ma ad ixemmem umdan, nekkni nessuter aman, nessuter ageffur, axaṭer xuṣṣen waman. Aman-nni nɣil ad ilin d lbaraka i umdan, ad nɣil d lbaraka ad d-yasen Sidi Ṛebbi, yuɣal-aneɣ d aḥemmal, d ayen i ɣ-yewwin, am akken yewwi wasif, yuɣal-aɣ d lexṣara. Ɣef annect-a, amdan ma yella yettxemmim akken yettxemmim Ṛebbi, ad yaf yefhem ageffur, ɣas akken kra zemreɣ ad k-d-iniɣ d la nature, akka i tella d la nature, lameɛna la nature-agi tella tezmert tameqqrant i tt-iṭṭfen, i iḥekmen deg-s, yezmer ad tt-yeḥbes neɣ yezmer ad tt-yessimɣur, ad yessimɣur di nnger-nnes. Alors, muqel, ini-yi tura ayɣer aman-agi i d-yefka Sidi Ṛebbi di Lezzayer, nenwa ad ilin d lbaraka i lɣella-nneɣ, ad tefk-d lɣella, uɣalen d nnger i tmurt-nneɣ. Tfehmeḍ? Alors, dinna kan anda lɛebd ad yefhem aman, Sidi, aman ssufɣen lexṣara i umdan daɣen i wakken ad yecfu. Donc, xaṭer Sidi Ṛebbi, ma nuɣal dagi, ki mačči d asexṣer i yebɣa ad yessexṣer asmi d-yefka aman, aḥemmal-agi n waman di lweqt-nni n Nuḥ, d ṣṣfa i yebɣa ad iṣfu ddunit. Xaṭer, donc, iqsed-d, yebɣa ad iḥbes akk ddunit-nni. D acu kan, yufa-d yiwen n umdan, isem-is Nuḥ, yenna-yas bnu lbabur-nni, donc isellek-it-id, yis i d-nkemmel daɣen, i d-tkemmel tudert ar ass-agi. Lameɛna imezwura-nni ijehlen akk, yekkes-iten Sidi Ṛebbi. Mačči, muqel, zemreɣ ad k-d-iniɣ tukksa-agi kan neɣ nnger i d-yettak Sidi Ṛebbi, parce que yenna-k dagi, yezmer yiwen ad k-d-yini ma yella nekkini ffɣeɣ iberdan, nekkini c'est les conséquences-nni n tuffɣa n yiberdan i d-yeɣlin fell-i. Am akken nekkni neqqar-it ar ɣur-neɣ, wtiɣ iman-inu s ufus-iw. Tfehmeḍ? Wwiɣ-d lmaḍerra. Muqel, ayen i k-iɛeǧben di ddunit, sida, lehlak akk i d-iḍerrun di ddunit, lukan lɛebd yeṣfa, lukan amdan yeṣfa, ileḥḥu s ṣṣfa, ileḥḥu deg ubrid, acu ara d-yawin akk lehlakat-agi? Parce que ayɣer? L'ordre, ma yella nleḥḥu deg ubrid, yella l'ordre, yak? Mais ma yella lɣaci teffɣen iberdan, ttruẓun leqwanen n Sidi Ṛebbi, évidemment, yella le désordre. Am tura deg lǧessa-nneɣ neɣ deg uxemmim-nneɣ, ma yella neffeɣ iberdan, même deg usmekti-nneɣ ad ittubeddel. Nesɛewj-it akken i s-neqqar. Ama tura ma yella keččini, ma tesselḥayeḍ ṭumubil, tleḥḥuḍ deg iberdan, ad tafeḍ deg ubrid, ma yella yiwen ileḥḥu ɣef leḥsab n lqanun yettxedm deg ubrid, ad tafeḍ ulac ayen ara d-yeḍrun. Ma yella teḍra-d lḥaǧa, axaṭer lɛibad ur lḥin ara ɣef leḥsab n lqanun ilaqen, mačči kan d lqanun, parce que xaṭer nekkni aql-aneɣ sous la grâce, lameɛna la grâce-nni tettawi-yaɣ i wakken ad nelḥu deg ubrid i d aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Amin. Nekk i d-ḥebseɣ Ɛli, s-fkeɣ awal i Dda Yidir. Dda Yidir, bɣiɣ kan i k-d-iniɣ, Sidi Ṛebbi quand même, xas akken yewweḍ-d lǧehl ar ɣur-s, xas akken imdanen jehlen, lameɛna ay aḍra yefka-yasen taswiɛt i wakken ad d-uɣalen s abrid, neɣ yeǧǧa-ten kan akken deg lǧehl-nsen? Ṛebbi yefka-yasen, d ṣṣeḥ, yella d ṣṣber ameqqran, d ṛṛaḥim, d aḥnin, Sidi Ṛebbi ulac ayen yellan sennig-s. Nekk d ayen i bɣiɣ ad d-jebdeɣ lbal-nwen, lbal n yimsefliden, wid i ɣ-d-yettmuqulen, ɣer teflest yesɛa Nuḥ. Am wakken i d-nenna, 120 n yiseggasen i yekka s lebni-agi n lbabur. Yerna akka i d-tenniḍ, deg lxali. Ulac aman, ulac asif, ulac akk. Win ara t-iẓren, ad s-yini yehbel umexluq-agi. Ansa d-kken waman n lbabur, xeddmen-ten da, rrif n lebḥer akka, f lebḥer i xeddmen lbaburat. Zemreɣ ad d-iniɣ, Nuḥ iɛac ayen iɛac akken Yub. Tusemma, ula d tameṭṭut-is, tameṭṭut n Yub, tessaweḍ armi s-tenna: "Wid i kečči. Nɛel kan Sidi Ṛebbi, ad temmteḍ, ad ifak fell-ak leɛtab." Ur d-yenni ara awal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni d ayen i nezmer nxemmem belli ula d arraw Tesla tin tameṭṭut-agi n Nuḥ, zeɛma as-tini awd i kečči, yeffeɣ-ik leɛqel. 120 sna-agi, ansi ara d-kken waman-agi, ad tafeḍ ahat d targit i turgaḍ, xaṭer ttamnen kan ayen walant wallen-nsen. Ih, d targit i turgaḍ. Mi netta yeɛni, ɣef wayen ɛni taflest i yesɛa Nuḥ, ɣas akken ddunit akk wwin abrid n lexṣara, netta yumen s Sidi Ṛebbi i as-d-yessawlen, yumen s Sidi Ṛebbi, yesɛa taflest deg-s, ulac win as-ibeddlen abrid. Yeẓra belli ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi ad yeḍru akkenni. Yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ d lemtel, tira iqedsen, ayen akk yeḍran, ayen izemren ad ilint i nekni ass-a yettɛicin tura di zzman-agi, d lemtel i wakken ad nissin amek ara neddu, ulamma d nekni deg ubrid n Sidi Ṛebbi, wa nerr awal i usiwel i aɣ-d-issawlen, mkul wa ad yili seg umkan anda i as-d-yessawel Sidi Ṛebbi. Wa neṭṭef ur nekni di teflest i aɣ-d-yefka, ad neddu deg ubrid-is. Amin. Ɛli, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, est-ce que d Nuḥ kan akked warraw-is akked twacult-is i yettwaselken, neɣ yella win nniḍen akked-s? Tira Iqedsen teqqar-aɣ-d d tawacult-is kan, Nuḥ akked twacult-is, ulac widak nniḍen. Imdanen nniḍen yellan lawan-nni jehlen yakk, ffɣen akk iberdan. Ulac win yeddan di tidet n lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ulac wi yedduklen akked Nuḥ yebnan lbabur-agi kat acḥal iseggasen. Axaṭer akka i d-yenna Dda Yidir, yeɛni ma twaliḍ yiwen di taddart-ik ay ibennu lbabur 5 snin, 6 snin, 7 snin, ad s-tiniḍ, bon, lbabur-agi meqqer kan. Meɛna 120 sna, ahat lɛebd ad s-yini, amek akka ibennu lbabur deg udrar, alors, lukan mačči d taflest, liman i yessiwḍen amdan, Nuḥ, ad yefhem lumuṛ-agi n Sidi Ṛebbi, ur tezmireḍ ad tfehmeḍ, ur tezmireḍ ad tfehmeḍ rationnellement, yeɛni, ma yella ad tawiḍ akkagi leɛwam, neɣ ad tawiḍ ad tmuqleḍ idurar, ad s-tiniḍ c'est, yeɛni, lɛebd-agi yesleb. Axaṭer c'est irrationnel. Yedderwec. C'est irrationnel, amek zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, contraire à la loi même naturelle. Ay yebnu lbabur deg lɣaba, 120 sna, ad d-ɣlin waman, lɛebd ad yeḍs. D ayen ur tettraǧuḍ ara. D ayen ur tettraǧuḍ ara. Amdan, imi k-d-nniɣ akken seg lina, lɛebd yettwali kan ayen ttwalint wallen-is. Acu ttwalint wallen-is? Iwala d aneẓruf, akka d-tenniḍ ahat d adrar, d lɣaba, ulac meḥsub lebḥer i wakken-nni, xaṭer ma nebnu lbabur, ilaq ad yili xersum tama n lebḥer, akkaki, i wakken belli ad t-nessexdem di lebḥer. Ila ahat ili kan di tama, di la plage-agi i t-ixeddem, medden ur ttḥewwisen ara ad fehmen ɣef wacu ibennu lbabur-agi. Imi, donc, deg uneẓruf, di ṣṣeḥra, akkaki, di lxali, ibennu lbabur, imdanen d imi t-ḥesben idderwec. Lameɛna netta yeẓran lweɛd i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, ameslay i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, yeṭṭef di liman, yekker ar lebni. Xas akken i medden ttihiyen fell-as, kkaten deg-s, qqaren-as acu akka d aderwic. Même asen-ihedder, iqqar-asen, voilà, Sidi Ṛebbi yeqsed ad yessenger ddunit s waman, nitni ur t-uminen ara. Lukan yella win yellan deg-sen yesɛa taflest, ini yezmer lḥal d ṣṣeḥ. Rǧu kan ad nekcem ula d nekkni, ad t-nɛawen di lbabur-agi, i tura ad nekcem, ahat ttuselken. D tamusni, axaṭer win yessen, Nuḥ yessen Sidi Ṛebbi. Yessen d acu d tazmert-is, yessen d acu d tamekdit n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yeẓra d amekdi. Tura ma yella kečč ur teẓriḍ ara, ur tessineḍ ara Ṛebbi, neɣ tettuḍ Ṛebbi, tettuḍ d amekdi i yella, tettuḍ d anezmar i yella, tettuḍ d ameɣlal i yella. Alors, tesneqseḍ-as di lqima, d kečč i yuɣalen am akken tuɣaleḍ d kečč i d Ṛebbi. C'est-à-dire, tamusni tessneḍ akken ɣef Ṛebbi, truḥ-ak neɣ terriḍ-tt deg la cave, terriḍ-tt deg ukarṭun, tjemɛeḍ-tt. Ad tettnadiḍ tura ɣef tmusni nniḍen, ad tettnadiḍ ɣef ccrab amek iga, amek ixdem, neɣ leḥwayeǧ nniḍen. Yuɣal-ak am akken tuɣaleḍ d keččini, Ṛebbi-nnek ur yeswi ara, ur s-tefkiḍ ara lqima. Alors, tamusni-nnek tbeddel abrid. I tura ma tbeddel abrid, keččini ma d-yas ɣur-k Nuḥ, ad d-yas ar ɣur-k, ad k-d-yini, Ṛebbi d anezmar, yenna-yi-d di tergit, neɣ yenna-yi-d di tmuɣli akka, amek s-qqaren, une vision, neɣ yenna-yi-d ḥulfaɣ akken deg wul n tidet, yenna-yi-d, voilà, aṭas n yemdanen i yeffɣen iberdan, ma d keččini, xdem akkagi, neɣ ruḥ in-asen i lɣaci ad uɣalen ar ubrid. Tura sin, winna, mbeɛd win yettun akken Ṛebbi, yettu Ṛebbi d imekdi, yettu Ṛebbi d ameɣlal, ad d-yawi la connaissance nniḍen, ad iruḥ ad d-yawi tamusni nniḍen, ad s-yini, ah, wa xaṭi tagi, pour faire une contradiction. Tfehmeḍ? Am akken Ṛebbi yesɛa une équivalence quelque part. Mbeɛd dinna Ṛebbi, ma yella tebɣiḍ ad tjerrbeḍ s tidet, yeɛni ad teẓreḍ ayen i d-yenna ma yella d tidet, ma yeḍra-d, dɣa atan yenna-d Ṛebbi, ma ur d-yeḍri ara, dɣa atan Mačči d netta i d-yennan. Mais amek ara teẓreḍ, justement, a Dda Yidir, amek ara teẓreḍ d Ṛebbi i d-yennan? Axaṭer aṭas, Ṛebbi ihedder, ihedder i kul yiwen. Mais llan wigad yesɛan akka ttḥeqqiq deg wulawen-nsen d Ṛebbi i sen-d-ihedren, llan wiyaḍ ur ẓrin ara ma d Ṛebbi i sen-d-ihedren neɣ ala. Amek meḥsub amdan, amek i yezmer umdan ad iẓer belli d Ṛebbi s tidet i s-d-ihedren? Ṛebbi ur d-iqqar ara ayen ixeṣren. Ayen i d-yekkan sɣur Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ, Ṛebbi yefka-d tamusni i umdan i wakken ad iferrez, zemreɣ ad d-iniɣ, ad iẓer ayen i d-yekkan. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettɛawan amdan i wakken ara iẓer acu i d-yekkan sɣur win i t-ixelqen d win i d-yekkan sɣur aɛdaw. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen ɣef win ɛnan Nuḥ, asmi yekcem netta d twacult-is ɣer lbabur-nni, yerna lmal akk i as-d-yenna Sidi Ṛebbi, ad t-yugen lmal, lewḥuc akk i as-d-yefka lameṛ Sidi Ṛebbi, ad ten-yessekcem ar daxel. Terna tewwurt n lbabur-nni teqqim teldi sebɛa wussan, tusemma ddurt kamel. Ddurt-agi tusemma sebɛa wussan-agi, am akken ma yeǧǧa mazal i lɣaci-nni yekkaten deg-s, i t-iḥesben d aderwic. Drus i d-iqqimen. Deg wussan akkagi, ahat yettraǧu, ahat yella yiwen deg-sen, sin neɣ tlata, ad ndemmen akka, ad d-azzalen, sin, anda deg ubrid-agi tewwiḍ, a kečči, d kečč i yesɛan lḥeqq. Xaṭi, nutni ttkemmilen akkenni, ass wass ttraǧun akkenni, sebɛa wussan, tawwurt teqqim akkenni, yenna-d win Sidi Ṛebbi, yenna-d d netta, Sidi Ṛebbi s yiman-is, i iɣelqen tawwurt-nni asmi d-yewweḍ wass, lweqt i yextar Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yettaǧǧa lweqt i umdan, i wakken ara yendem, i wakken ara yerr aḍar, ad d-yuɣal seg yir abrid-is. Yebɣa ad isellek amdan. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur iḥerres ara yiwen. D cciṭan i iḥerrsen imdanen. Uma Ṛebbi ixleq amdan di tilelli, yeǧǧa-t i wakken ara yextir, ur yebɣi ara ad iḥettem ɣef yiwen i t-iḥemmel. Leḥmala-agi yettefk ad d-teffeɣ deg wulawen-nneɣ. Ad neɛqel belli d Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefkan tudert, netta i ɣ-ixelqen, ixleq-aɣ i wakken ad t-nḥemmel, i wakken ad neddu deg ubrid-is. Dda Yidir, bɣiɣ ad k-id-iniɣ, xas akken i Sidi Ṛebbi yessared ddunit si lǧehl, ikkes, yebna Nuḥ lbabur, yekcem ar daxel, yettwasellek. Lameɛna ass-agi mazal d-nettwali yella lǧehl. Ayɣer? Deg wayagi, Arezqi, nekk ur zmireɣ ad d-iniɣ belli aman-nni, tusemma, yeɛni am akken d ayen i turad, xaṭer lqaɛa tettwanɛel yakan uqbel ayagi. Tusemma aman-nni, ayen i yuraden, zemreɣ ad d-iniɣ am akken yekkes lwesx-nni akk i timda-nni, uɣalen rkan, ččuren d ddnub, jehden armi d ayen kan. Iǧǧa-yasen lweqt i sen-ilaqen, lameɛna nutni ttkemmilen ɣer zdat. Lweqt n Sidi Ṛebbi iqḍeɛ-it, ad yeǧǧ i umdan lweqt, dɣa ad d-yaweḍ wass, ad s-yini, ad d-nuɣal tikkelt nniḍen, ad s-nkemmel aṭas ad d-yini. Aytmaten, tiyessetmatin, nwala-d akka lbabur-agi n Nuḥ, xaṭer mazal ad nkemmel deg umeslay, ur t-nekfi ara, ad d-nuɣal ar ɣur-s tikkelt nniḍen, mi lbabur n wass-agi yella d Ɛisa Lmasiḥ, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yebna Sidi Ṛebbi s yiman-is, am lbabur-agi i d-yebna Nuḥ. Ma tebɣam kan ad tettuselkem, kecmet ar lbabur-agi n Lmasiḥ. Dinna ad tafem leslak n terwiḥt-nwen, ad tafem asteɛfu i terwiḥin-nwen, ad tafem leḥmala, ad tafem lehna. Ar tikkelt nniḍen, aytmaten, tiyessetmatin, a wid yettwalin, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Amin.